on äärmiselt ägedad loodusfilmid. Et meie kategooria on ka inimene ja loodus, mis kuidagi eriti põhjalikult võimaldab kuidagi samastuda ja mõtestada seda maailma ja enda kohta selles ja inimest kui looduse osa. Nii et see on olnud väga-väga põnev vaatamine. Kas on midagi, mida sa nendest filmidest enda jaoks avastasid tõesti uut või huvitavat või mingis sellist tõesist pärli? Väga palju, sest et mul on hästi hea meel olnud, et viisid, kuidas need filmid tegelevad võib-olla küll väga käsitletud teemasid ja väga nagu akuutseid ja põletavaid teemasid. Noh, kõige suurem teema selgelt on kliimamuutus, mis käib ka väga paljudest võistlusfilmidest läbi. Aga see, et millistel tasanditel ja kui inimlikult, kui nagu samastumisvõimalust pakkuvalt neid teemasid käsitletakse, et see on hästi üllatav, et kui delikaatselt ja tegelikult vastandusi looma, et on võimalik kuidagi jutustada seda lugu, et me oleme kõik osa ühest ja samast maailmast, et see on olnud väga ilus vaatamine. Kui keegi veel jõuab ja praegu on kahe vahel, kas tulla selle aastal veel Lihulasse, miks ta peaks siia tulema? Sellepärast, et me vaatame väga ägedaid filme, linastusi on veel, on kohtumisi filmitegijatega, on loenguid, Lihula ise on minu arust nagu hämmastavalt selline mõnusa õhkkonnaga paik. Ja ma ei teagi, ma ei näe ühtki põhjust, miks siia mitte tulla, kellel vähegi on võimalik, nii et kutsun rõõmuga MAFFile.